lamsogo jotono ani new vlog yo mokhang rok phunu gen ni bagui norok jaya tamandi next video norok nugui mannai ani vlog o naipai tumi norok last jor norok no kobrok phunungnai ang tuku nani o biskang ma tukunai warok phunungnai norok no oro ma tukuna o jaga biskang oro se ma tukunai ang gei o tei kelai jak nai di tei bahai kelai tong mura jaga gahai ke tei kelaio tei khang ke kelaio tei kseng ma pura fresh tei pura fresh genorok no tabo ang oko kuwa phunungnai kuwa tei bahai ke bisimbo kamke sap khaina nangana ekono sap kongo taibo sap khaina nango tin pe sep no norok no ba kachang ma se belai kachang seng mate moran tei nge pura fresh fitar bo paina nangya pura fresh tei oko ribe sake keno ai nang imano sake ba nang imano dilep ma biri tong khap so se tabok tukunai suno ani video nai tinini video jaja ke subscribe ke pe norok support khai ani new channel se next video norok be malai na kang video nungai norok nai pe to next video